ora possiamo fare le foglie ti chiedo io fai un flash vieni tu vieni, go flash vieni tu un pancino con il bugio perché non piova se non mi vengono fatto con le gocce io te lo giuro ho preso tutto fuori che ora ora mi c'è anche io prendo la blusa vado su il manetto vado su il manetto vado su la blusa vado su Picasso vado su un palco pure male ok